Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kessú hotá hoité mone hoór, nizor karguzari dite mone hoór, koumor muntu. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar video gán onorattún incá goillé dó, onorattú fottí zonottú fúna foribó, meherbani gorí. Kiyá? Anoile onorar uore ekkán hók tái zaibó goi. Añí hoiyúm de hotágan ki sóiyi, ki nasóiyi, zanibálla bóli onorar hañsé hát zur gorí hoóir, onorattú aijjar video gán cúruttu akiri foijjonto fúna foribó, foila cúru. Tóile añára Rohingya koum 25 August, 25 August en gorí gorí fol ói zaigói. 30 June, 30 June hoi hoi fol ói zaigói. 9 October, 9 October hoi hoi fol ói zaigói. Kiyólla? Añára kiyólla endilla fol? Añára Rohingya koum kiyólla fol óiye de? Oinno oinno decót 5 bosóror matát bútholla fol, 1 bosóror matát bosóror kúcir fol, oinno oinno decót. Añára Rohingya koumor, añára Rohingya koum de 25 August, 9 October, 30 June, en hoi hoi kiyólla fol ói zaigói? Sukor faní felai felai re duniyare kiyólla dahá? Duniyai kiyólla no buzé? Tóile añára fúni sai, añára duniyar muntu, añára hotá hoi sai, hotá hoiyóre, añára hoi din duniyai lor ne no lor, ar duniyai zane ne no zane, yiánore añára sai. Tóile báiyain, añára 25 August hoódde yiánolla, eéngorí kiyólla sukor faní felai di? 9 October aile 9 October olla sukor faní felai. 30 June aile 30 June olla sukor faní felai. Ó duniyai ola ókkol, añára cún cún no sukor faní felai de. Oinno oinno decót búthor fol, bosóror kúcir fol, añára Rohingya koumottún ekmatro e tinnán fol. Añárare 25 Augustor mazé Mog adde Bormaye miliyóre, Bormaye Mogore hátiyar di, Borma oddo miliyóre añárare genocide goijjé de, etolla añára 25 Augustor fol. Tóile añárare hondilla genocide goijjé hoilé, añárar maa boinaindóre rape goijjé, añárar maa boinaindóre kuf mari mari haçi felaiyé, añárar alem ulama ókkolore kual sai sai lathi maijjé, zorai diyé, górbari fura di felaiyé. Eén goríyore añárare decóttu nelai diyé Mog adde Bormaye genocide gorí. Añárare zehón decóttu eén gorí mari dóri zehón nelai di felaiyé Rohingya koum inore, añára hon hontú hoçé hoçé giyí goi. No maa baf no dekír, no bái boin no dekír, no aijja baijja no dekír, endilla siçá siçá ói giyí goi. Bangladecót, Indonesia, Malaysia, India, añára endilla endilla decór mazé zaiyóre añára ozi ozi roi, sára loi goi. Añára dec inor mazé añárattún mone hoiyé de no zaibolla, dec inor mazé añárattún kúci kúci aiccí de no. Añára dec inor mazé aiccí de, úde kolma foijjí de yíanolla bóli, añára kolma basai no farí de yíanolla bóli, iman basaibolla añára aiccí de. Foran basaibolla, iman basaibolla añára aiccí de. Aijja Rohingya koum ibá fottí ekkán decór mazé, ze decót giyí, e decór mazé añára naforoti endilla uggúa koum boni giyí. Añára naforoti koum boni de, e koum no. Añára zodi kolma no foittám bóli, añárare naforot gorá no foittó. Aijja kolma foijjí de yíanolla bóli, añárare ze decót giyí, e decór mazé añára naforot boni giyí goi. Añára zulum hái baade yó añára imanore cokto gorí dóriyoré raikki de yíanolla bóli. Zodi añára zodi añáráre jinosaid zendilla gorí goijjé, endilla gorí añára zodi kolma no foittám bóli, añáráre endilla jinosaid ín no goittó. Añára ze decót giyí, Bangladecót, Indiyat, Indonesiat, Malaysiar mazé añára zedún Rohingya koum ókkol giyí, aiccí ze decót giyí, e decór mazé añára endilla dur dur sai boli giyí goi. Kiyólla? Añáráttu théngor tole meçi nái de tolla, añáráttu neta nái de tolla, añáráre sóiya nái de tolla, añárálla matoiya nái de tolla. Azi añáráre tuáñra, añára onorár decót hái no fari, loi no fari, aiccí de eén no. Añára cúde iman adde foran basaibálla aiccí de. Tóile añára endilla iman adde foran basaibálla aiccí de zodi óile, añáráre onoráttu naforot gorónor mazé honó ekkán nái. Añáráre naforot no goríyore onorá fottí ekkán dece, añára ze decót aiccí, e decór maincé, pablike, hókumote añáráre sáat di, añára Rohingya koumore, añárar deccán añáráre azadi loi do. Añárar deccán añáráre cánti gorí loi zai do. Añára eçé táibolla aiccí de no. Añára eçé zindigi goríbolla aiccí de no. Añáráttu no gór accíl, bari accíl, añáráttu no zaga zobin accíl, añáráttu no goru sóol accíl. Añára yó uggúa, endilla uggúa otóniyola koum accílam. Añáráre Mog adde Bormaye eéngorí jinosaid goijjé de duniyaiye uggúa bordac gorí no fare de, eéngoríyore añárar Rohingya koumore jinosaid goijjé. Yíanolla bóli añára onorár decót aiyóre sára loi gái. Onorár decór mazé añára sára loi de yíanor mazé añárar ekkán golti nái. Onorá musolman dec, onorá musolman asó, yíanolla bóli añára onorár hañsé aiyóre hátore zur gorí diyóre onoráttun hórat magidde. Añáráre onorá sáat diyóre, añáráre onorá modot goríyore, añárar deccánoré añáráre rokká gorí do. Añára Rohingya koumor cántire aman gorí do. Añára Rohingya koumor ijjot ziyán niki lut gorí félaiye, yíanoré añáráre honókkán gorí do. Onoráttu yíanor ekkán modot saidde. Añára ze decót así, añára ze decót aiccí Rohingya koum, zetúan decót así, etúan decóre endilla ekkán rikuwes goitté mone hoódde. Onorá añáráre modot goró, añára onorár decót no tákiyum. Onorá añáráre sáat do, añára onorár decót no tákiyum. Añára saiyum bói, añára yó gór ola, añára yó meçi ola, añára yó zaga zobin ola, añára yó só-sompotti ola. Onorár gór duar, onorár firidhom dekíle añáráttu no uggúa yíali uçé. Onorá garit gorí gilé añáráttu sukór faní aiyé. Onorá mothor salai gilé añáráttu sukór faní aiyé. Kiyá? Añáráttu zodi firidhom tákito, añáráttu zodi dec tákito, añárár decót zodi añára zodi táki faittám, añára yó zodi eéngorí faittám. Aziya onorár decót onorá zendilla gorí niki firidhom gorí ore solor, eéngorí añáráttu no solito mone hoór. Añára yó uggúa insán, añára yó uggúa insán de tolla bóli añáráttu no mone hoó. Añárár dilot tó kúci asé, añáráttu no kúci zahir goitté mone hoó. Añáráttu no mone hoó de yíanot zaiyóre boitté mone hoó. Añáráttu no mone hoó de yían háite mone hoó. Añára iín añára no farir. Kiyólla? Añárár bútor ekkán ziyán niki oton accíl, otonnán añáráttun théngor tolottún giyói de yíanolla bóli. Te etolla hoitte añáráre onorá fottí ekkán dece añáráre onorá sára diyó, cúkuriya, onorá añáráre sára di baade yó onorá añáráre modot goró. Añáráre naforot no goijjó, añáráre naforot no goríyore añáráre modot goró, modot goríyore añáráre, añárár deccán añáráre loi do. Mog adde Bormár zulumottu añáráre basai lo. Mog adde Bormaye añáráre ze zulum gorér, aij foijjonto, ehón foijjonto añáráre ze zulum niki gorér, e zulum inottún añáráre onorá basailo. Añáráre naforot nogoríyore, añáráre e zulum yíanottú zodi basailo ódde zodi óile, kali kiyamotor maçor mazé onorá Allar dorbaror mazé onoráttu isab kitabor iín kiliyar uzu ói zaiboi. Kiyá? Mozlumor duare Allaye kobul gorílo. Mozlumor dua, mozlumor suaris, mozlumor sogor faní onorá zodi fusódde zodi óile, onorár sogor faníyo Allaye fusílo. Mor bazi ókkol, onorá añáráre naforot nogoríyore, dec bidecor mazé ziín niki añára sára loiyí, iínoré masum baiccá ókkolor uzu sai, bura buri ókkolor uzu sai, alem ulama ókkolor uzu sai, añárar jenosaidor uzu saiyóre, añáráre naforot nogorí, añáráre sáat diyóre, onorá añárar deccánoré añáráre loi do. Añáráre zulum goijjé dé iínottún basailo. Zulum goijjé dé iínor bodola añára loi fari dé surot ókkol añáráre gorí do. Añára onoráttun ei yiánor uore onoráttun hórat magibálla aziya rasmotor mazé laimmi dé. Kiyólla? Añáráttu Allah ezzon baade añárálla honó kiyé nái. Allaye baade añáráre honó mikkáttun cánti honó mikkáttun di no faribó. Añára duniyair uore ziyót giyí yían mazé ocánti. Ziyót giyí yían mazé ocánti. Allaye hoi no fari, kal kiyamotor maçor mazé e Ruáingga koum ibáre, mozlum ibáre cánti eçe de né. Etolla hoiddé, ó mor bazi ókkol, mor baf ókkol, onorá Allar waste añáráre e zulumottún añáráre basailo. Añára ar hotókkal tákiyum 25 Agost hoi hoi? Añára ar hotókkal tákiyum 30 Jun hoi hoi? Añára ar hotókkal tákiyum 9 Októbor hoi hoi? Añáráttu ar tákite mone nohódde, zikir yián goitté mone nohódde ar. Zikir yián goillé añára Ruáingga koumor sogor faníre rakí no faridde. Yiánolla bóli onorár hañsé hórat magidde, onorá añáráre sáat diyóre añárár deccán añáráre loi do. Acá gorídde añára Ruáingga koum ókkol onorá ze ze decót asó, e decór mazé onorá duniyar kanun mozin soliyóre tákiba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.